ишәымаз. Иааит амци аиашеи анеилаҵуа аамҭа. Избанзар, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аман». Иахьатәи ҳасас ихаӡыргара бзиа ибаӡом, иара аҭӡы рызго ибаҩхатәра ауп. Саҭамыз, сара зҵаарак сымоуп аԥхьа. Иҟамларыз сдукат даашәаԥхьа. Ҳара ҳаԥҟарақәа ирықәыршәаны, шәара адукат изыҳәан агәазыҳәара иҟашәҵаз мап ацәаҳкуеит. Шәара шәхала шәыҟазароуп. Шәара шәазхиоума иаахтны аиаша аҳәара? Ааи. Хәыҷык иаӷьызар ҟалоит сызҵаарақәа. Ажәа сышәҭоит, шәшымгәаауа. Ибзиоуп. Ус анакәха, ҳалагап, са сҿаԥхьа иқәгылоу апапуга аҭак ҳанаҭоит, аиаша шәҳәо, ишәымҳәо. Актәи азҵаара. Шәлеишәа цәгьоума? Ааи. Даара шәгәы ԥызжәаз ауаҩы шәисыр шәылшома? Сылшоит. Ааи? Ааи. Даҽаӡәы иитәу аидеиа шәтәышәтәхьоума? Мап. Аԥара шәыхнахуама? Сыздырӡом. Ааи, ма, мап. Исымаӡамыз, мап. Шәусумҭақәа ҳамҭас рыҭара шәцәыуадаҩума? Ааи. Шәҵара шықәсқәа раан шәызгәаԥхоз аҭыԥҳацәа рацәазма? Сгәыӷуеит усоуп ҳәа. Ааи, ма, мап. Ааи. Уаҩ дахьыҟам, адгьыл бжьаха шәықәнагалар, шәымԥсыртә, шәхы шәзеиқәырхома? Ааи. Гәнаҳа шәымоума? Ааи. Ҳдырраҭара ахьӡ «Аман» шәгәаԥхоума? Мап. Ҳмыруга ишҳанаҳәо ала, ишәҳәоз азҵаарақәа рҭак гәыкала ииашаны иҟашәҵон. Убри азыҳәан ҳаиасуеит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭахьы. Ус анакәха, азин шәаҳҭоит астудиа «Аман» ашҟа аиасра. Иҭабуп, аҩызцәа. Бзиала шәаабеит. Ҳасас, иахьатәи ҳдырраҭара афырхаҵа дышәсырдыруеит, асахьаҭыхҩы Нодар Ҵәыџь. Нодар, ҳара ҳдырраҭара аформат убас иҟоуп, еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳҭиуеит, иаҳҳәап, уаанӡа даҽа журналистк ишәимҭаз азҵаара ҳашьҭоуп. Ишәыдмырҳәац ҳашьҭоуп. Аман шәҳарҳәозар, абырҵкал шәклаҳхыроуп. Шәазхиоума уи? Аҿарацәа, шәара зинтерес шәымоу азҵаарақәа ишәҭар шәылшоит, асахьаҭыхҩы ахаан угәы иқәԥҵәаӡом, избанзар уи иҩныҵҟатәи идунеи даараӡа ибеиоуп. Ажәакала, ҳалагап. Ҳалагома? Азҵаара, раԥхьатәи азҵаара зҭиуада? Хәлыбзиа, Шьакеиԥҳа Шьаризан, апедагогикатә факультет. Абаҩхатәра злам ауаҩы ихы ԥишәозар, мамзаргьы ихы аус адиулозар, дызсахьаҭыхҩхома? Абаҩхатәра злам, ус баша абаҩхатәра злам ҳәа сымбаӡац. Абаҩхатәра злам дыҟаӡам. Аха иҟоуп иара иазку ма иазкым. Уи классика цәажәароуп, аха асахьаҭыхра ҭышәымхар шәылшозар, иҭышәымхар. Аҟыбаҩ акгьы аанагаӡом, аус анумоу. Зегьы иреиҳау аҟаза дуӡӡақәа 90% аусуроуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Анаҩстәи азҵаара? Сара, Кьиуҭ-ԥҳа Рада, азинтәыратә факультет, сара сызҵаара иҟоуп абас. Иҟоума амц ииашоуп ҳәа анышәыԥхьаӡо? Нас аурысцәа ишырҳәо еиԥш, ложь во спасение. Ну, амц ахьыҟоу, аиаша ахьыҟоу аилкаара цәгьаҵәҟьа уи аԥсҭазаара зегьы аҭахуп. Ну, зны-зынла уагхан игәоуҭоит иахьа ииашоуп ҳәа иԥхьаӡаз уаҵәы ишымцхо. Ус ианыҟоу ыҟоуп. Ну, сазҵаауазар, асахьаҭыхраҿ убри араҟа иалгӡом, ара аиаша ҳәарҭам. Аиаша аныҟамлалак, асахьаҭыхҩы иаԥхьа исахьақәа ԥсуеит. Убри зегь раҳа ишәарҭоу усуп. Избанзар, асахьаҭыхҩы данымҩаслак, ари аамҭаҿ данымҩаслак, иара исахьақәа нхозароуп. Уи зны-зынла исҳәоит, уажә исыҭаз зҵаара иадгылан. Асахьаҭыхцәа дуӡӡақәа, Сезанн еиԥш иҟаз, Момераа реиԥш иҟаз, Ван Гог ҳәа нас еицыржәдырқәа асахьаҭыхцәа рыԥсы анҭаз ԥшьба-хәба цәыргақәҵара акәын иҟарҵахьаз. Ԥшьба-хәба, еиҳаӡам. Ну, ҳара шықәсык ахь ҩба-хԥа ҟаҳҵоит. Убраҟа амц ҳҳәозар ҟалап. Асахьаҭыхра ахьаа иахылҵуеит, ахьааи абзиабареи ирхылҵуеит. Уи азыҳәан ара иаша. Абра ирҳәо иашаны ишьақәсырӷәӷәоит ҳәа сгәы иаанагоит сара уажәы сахьышәзыӡырҩуа, Нодар, абри асахьаҭыхцәа даҽа дунеик иатәуп ҳәа. Но. Уи атәушәа ҟарҵоит. Анаҩстәи азҵаара. Гателиԥҳа Салима, абиолого-географиатә факультет. Сҵаара абас иҟоуп, асахьаҭыхҩы хыблак имоуп ҳәа рҳәоит. Избан? Ишԥа, ишԥа? Асахьаҭыхҩы хыблак имоуп рҳәоит. Избан? Асахьаҭыхҩы даҽакала ибозароуп аԥшшәы. Даҽакала дибозароуп ауаҩытәыҩса. Убри даҽакала димбозар, далкаан, дкылкаан уҳәар ҟалазар, убас димбозар, асахьаҭыхра иаԥсаӡам. Аха убри абла абрахь ишибо еиԥш, иара иҩныҵҟагьы ибозароуп. Анахь мацара иубеит ҳәа, анахь уҩныҵҟа иумбозар егьаанагаӡом. Ани уанӡа исҳәаз, ани аусура, ани иубо цәыргатәуп, убри цәыругарц азыҳәа ус адгылоуп. Нас убриоума ҳара изаҳзеилымкаауа, аха зыҩаӡара ҳараку аҟазара, абри «Чёрный квадрат» Малевич, Марк Ротко «Оранжевый, красный, жёлтый» ҳәа ззырҳәо абарҭ, Сай Твомбли иусумҭақәа уахьрыхәаԥшуа, абри ма ҵәаӷәақәак, ма кәакьҭақәак. Ну, саргьы сгаӡоуп ҳәа схы сыԥхьаӡом, аха зегь раасҭа сҟәышымзаргьы. Даараӡа акыр сахәаԥшуеит, сахәаԥшуеит, аха исынаҭоз цқьа исзеилымкааит. Избан, убри даҽа блоума, убарҭ ирбои, убри анҭырхуа? Даҽа блаӡам, иаҳҳәап, аҳәаанырцәтәи, уже модерн ҳәа шәа шәызлацәажәо аҟазара, иара Малевич иԥшьыркца еиқәаҵәа, уи ҿыцу ҟазараӡам. Уи шәышықәса зхаҵоу. Шәара ишәгәаламшәо, шәаб иабду ихаантәи. Уи жәытә сахьаҭыхроуп. Аха рыцҳарас иҟалаз ҳа ҳҿы уажәоуп ианааиз. Асахьаҭыхра уаназхәыцлак, ахы инаркны иаауеит. Уажәы, нас, иҵегьы еилышәкаартә исҳәарц азыҳәан, сшәазҵаар сҭахуп, анотақәа здыруа шәоума? Иззымдыруа шәоу? Иззымдыруа шәоуп. Аха амузыка шәаҳар ишәгәаԥхоит. Ус ами? Значит, шәара абстракциа бзиа ижәбо. Аиталиан бызшәа жәдыруама? Аиталиан бызшәа шәыздырӡом, аха ашәа шәгәы иахәоит. Ус анакәха, шәара ишәаҳауа абстракциоуп. Аԥшшәы, ус амузыка шәгәы иахәозар, аԥшшәы шәгәы изамыхәои? Шәара шәгәы иаанагоит асахьаҭыхра ауаҩытәыҩса исахьа мацароуп ҳәа. Сара ус ауп ишеилыскаауа. Асахьаҭыхра ԥшшәуп, ма ицәаҳәоуп. Аԥшшәи ацәаҳәеи ауаҩытәыҩса ила иабо инаалоуп. Абни абстракциа ҳәа шәара шәызҿу зегьы-зегь раҳа ихьанҭоуп. Избанзар, ԥшшәыла реицәанырра ааицҳауеит. Даара дагьшәарҭоуп. Ну, аҳәара азыҳәан, избанзар, дрыдрымкылар ҟалоит, дрыдыркылар ҟалоит. Анаҩстәи азҵаара. Қьец Балик, аҭоурыхтә факультет. Ирҳәоит, асахьаҭыхҩы дшеилаҳәо ала иигәаԥхо аԥшәтәы еилукаар ауеит ҳәа. Шәара шәыԥшәтәы иарбан? Абжьы ԥшшәыкгьы. Аха иахьа анцәа иччаны бжьшәтәык рышәӡама амаҭәа? Иаҳа ишәгәаԥхо аԥшәтәы. Ма аԥшшәы азыҳәангьы амилаҭ ҟазараҿы уажәы иаҳҳәап, Мунк ҳәа дыҟоуп, Норвегиатәи асахьаҭыхҩы, адунеи зегьы еицырдыруа, иԥшшәы куп. Куп, избанзар иара аҩада инхо иоуп, аԥшшәы уиаҟара, ну, илаҿиааиуа. Ҳара аԥсуаа аԥшшәаҿы еснагь ҳаамысҭашәақәоуп. Избанзар, ма ирацәаӡаны аԥшшәы ҳаиуеит. Ауапа еиқәаҵәоуп, аԥсуа жәытә уапа. Аха ауапа аҩныҵҟа зегьы, уажә ус иҟарҵом, аха аҩныҵҟа зегь қәҵан ԥшшәы рацәала. Ну, еиҳарак аҷкәынцәа, шәара ахаан иҩежьу машьынак шәақәтәашам. Шәара аҽала шәхәазар, уи ҽеиқәазароуп. Ҳара ҳмилаҭ убриаҟара ҭоурыхла ишьақәгылеит, ҳагьама даара иҳаракуп. Абри амода ҭырмыжьуа амаҭәа, баша-маша акагьы ҳшәаҳҵаӡом, еиҳарак аԥшшәы. Убригь иаҳәома ҳазусҭақәоу? Избанзар, сара дсымбаӡац, абжьааигәа иҟан Швеицариантәи асахьаҭыхцәа, ҳаицәажәон. Ҳара абас еиԥш иԥшӡан зҽеилазҳәо, иԥшӡоу ауаа ҳамбаӡац иҳәон. Ишәыхьуама шәара убас даҽаӡәы иҭыхымҭа сизҭысымхи ҳәа агәаҳәара аншәымаз? Сиҭысхындаз ҳәа шәаҟаз? Даара ихаԥроу аӡә соуп, аиаша уасҳәап. Асахьаҭыхҩы, сахьаҭыхҩы аниакәха, убасҟаноуп иара ихатәы дунеи. Дызусҭзаалакгьы ауаҩытәыҩса адунеи дуӡӡа даҩызоуп. Убри адунеи дуӡӡа даҽа дунеи дуӡӡак еиԥшны изыҟалари, иара ихаҭара имазар? Аха уи ус, зны-зынла ус ирыхьуеит, асахьаҭыхцәа ҳахьуеит. Ус хыҭҳәаала ҳара иаҳтәушәа, ҳара иҳастилушәа акаԥҵара, мамзаргьы ахыҭҳәаа ахәыцра. Уи ус ҟалашьа амаӡам, убри уҩныҵҟа иҭыҵроуп, убри уара утәы ақәҵәҟьазароуп. Абни аиаша ҳәа ибҳәаз азҵаара, убри аиаша аароуп. Амц уҳәеит ҳәа хара ицом, иалҵуам. Ицҳафыруа азҵаарақәа шәҳәеит, арҭ аҿарацәоуп, хәыҷык ус, абри аԥсуара ишаҵанакуа еиԥш, иԥхашьа-ԥхаҵо зҵаара шәырҭозар ауеит, аха сара исгәаӷьуеит. Ахагацәа рыҩнаҿы шәыҟан рҳәеит, иҟашәҵоз? Совет ҳәынҭқарра ҳалан, усҟан аимпериа ду ҳалан, Аԥсны хаз ҳәынҭқарран иҟамызт. Асахьаҭыхра аԥхьатәи абиԥара, шәара шәазхәыц, сара аҩбатәи абиԥара соуп, убриаҟара имаҷны аус ҳаухьеит. Ауаа зқьҩыла абиԥарақәа роуп асахьаҭыхраҿы. Асахьаҭыхратә академиа иҭалатәын, уҭаларц азыҳәан, ну, ара ҳаргон. Ақырҭқәа алимитқәа дырмаҷуа иалагеит, аԥхьа 10, нас 7, ну, иагхо иаауан, азыҳәан ҳҭалар акәын, арахь арра ҳаргон, ҩышықәса ҳцәыӡуан. Усҟан схы ашәаха збомызт, абри адунеи зегь са сыла ишьақәгылан ҳәа сгәы иаанагон. Ус адыруама аҿара? Ааи. Азыҳәан, аха убри аамҭазы сара саб, даанӡа шәымнеи, асовет ҳәынҭқарра азыҳәан даара аџьабаа збахьаз, аибашьра, адунеи зегьтәи аибашьра иалҵны иааз ауаҩы изыҳәан арра сымцарцаз, ахагацәа рыҩны ашҟа сцоит ҳәа иаҳазҭгьы, сыкнаҳан сишьуан. Ну, иаҳҳәап, ашәахьа иаҳазҭгьы аԥшьаша ԥсыжра. Изысҳәа, арахь анахь срымгар ауамызт. Нас уажә ара рыхьӡ сҳәап, дара ирдыруеит, уи зынгьы министрс дшәыман аԥсуаа. Сҩызаки сареи убас ҳаӡбеит. Даҳдырит шьҭа, ҳазаргьы. Вот, и убра, нас, убри акзаҵәык акәын. Избанзар, ушьапы ухьуам, унапы ухьуам, узлацәцои, асовет ҳәынҭқарра аҿы проблемақәа цәгьан. Шәхагазшәа дшәырбар акәын. Мамоу, ижәаасыҵәҟьа расҳәеит. Схагоуп шәҳәап. Мамоу, сара абас сыҟоуп сҳәан, ухагоуп рҳәеит. Илафуп, ҳәарада, нас ара ҳаццын, нас академиа, академиа аҟынтәи ургаӡомызт. Ну, убри ауп изыҳарҟьаз. Анаҩстәи азҵаара. Ҭоуп. Азиндырратә факультет, Ҵәыџьба Фаина. Ирҳәоит, аҭел шәымаӡам ҳәа, иабанӡа иашоу? Сара мцхә акомпиутер сҽадысцалоит, насгьы иара аҭел, сара, ну, сахьаҭыхрак саҿуп, сара бизнес саҿым, мамзаргьы са сжурналистӡам, аӡәы удыԥшаароуп, аӡәы уиацәажәароуп, ма са саргылаҩым, аӡәгьы уа дсышьҭам. Изысҭаху ҳәагьы збом. Аха убри аан ҳаамҭазтәи атехнологиақәагь шәыдышәкылоит, акомпиутер шәадтәалоуп, аинтернет шәхы иашәырхәоит. Хәмаршьа ҳәа акәым аҵарадырра аизырҳара злеилыскаауа. Уахь ҳнеир ҟалап, сара шәеиҳаздыруазар, избанзар, ателефон, аҭел ҳәа шәызҿу. Ну, ишԥашәасҳәари, уже ахәыҷқәа ирымазар сҭахуп, избанзар, шәабаҟоу ҳәа аҭел сырзасуа. Уаҳа аҭел сасуа. А сара уабаҟоу ҳәа сазҵааит, акгьы анагаӡом. Цыза ҳәа тәоуп, Гәымԥҳа лгәы ԥҵәан, абри сыхьӡ, сҭел сылҭеит. Уа иану зегьы са сҩызцәа ракәӡам, лҩызцәа роуп, са исзасуеит, ла лакәӡам сҳәоит, ус џьбит ауп. Ҵәыџьба Алиас, аҭоурыхтә факультет. Ирҳәоит, абри асахьаҭыхыҩцәа уаа ҭынчқәоуп, рыбжьы маҷуп ҳәа. Измаанои убри? Иуҳәоит, исаҳауеит, ахаан исымбац абри аҩыза. Аха шәара шәыбжьы маҷуп шәанцәажәо. Аа, уи нас ас ауаа антәоу сҽырҟәышны сшәасшьҭит. Иабанӡа ҭынчқәоу ус ана? Асахьаҭыхҩы дҭынчӡам, уи дҭынчушәа дауп. Ииашаҵәҟьаны асахьаҭыхцәа ирацәаҩны ус, ну, иласны ирҳәоит. Ҳара изаҳҭахуи абызшәа ҳәа, ну, ацәажәара заҳҭахуи асахьаҭыхуазар. Даара, даара иҽеим усуп ҳәа исыԥхьаӡоит, асахьаҭыхҩы исахьа аԥхьа дгылан, сара иҭысхырц исҭахыз абри акәын аниҳәо. Иара иамҳәозар, уара иуҳәараны узыҟаи? Гоиа, еицырдыруа испаниатә сахьаҭыхҩы даан, Гоиа ҳәа, илымҳа дагәахо далагеит. Иԥыхьтәаны дагәахо далаган, иаҳхәышәтәуеит рҳәан, мамоу иҳәеит. Избан рҳәан, акгьы сԥырхагахаӡом иҳәеит, исмаҳалар иаҳа еиӷьуп, аус иуҵәҟьон, ииашаҵәҟьан, аҵыхәтәаны аусумҭа хазынақәа зынӡа иара иҟазара еиԥшымкәа даҽа усумҭа хазынақәа ҭиҵеит. Уажәы уи хырҽхәарам, иус иоуп. Ахәыҷы, нас астудентцәа алекциақәа срыԥхьоит азы, астудентцәа иааргоит инеихьырсны иҟаҵоу асахьақәа, мамзаргьы ус асахьақәа, инеихьырсны, ирласны, урысшәала набросок ҳәа ишьҭоуп. Иҟаҵоу асахьақәа санрыхәаԥшуа, иҟазшьа, игәаанагара, иан, иаб, убра избоит. Сара избоит иани иаби реизыҟазаашьа, иусумҭа. Сара избоит иара иуада шыҟоу. Иаша, иаша. Нас аҳәара сналага, иџьашьаны сыхәаԥшуеит, избанзар, иара издырӡом, ани ирласны аус аниуа, иҽааиртуеит. Убра ицәанырраҿ, убра иубоит. Нас асахьаҭыхра, абри ишԥашәасҳәара, абас уара иумоуп аш, мамзаргьы ақьаад уахьҭыхуа. Шәара шәазхәыц, уи порталуп. Акосмос ахь унеиуеит. Адунеи уаҩытәыҩса иимбац аԥуҵар улшоит. Ашәыга рӷәы, апалитра ҳәа изышьҭоу ашәыга рӷәы, ача зқәырҵо ачарӷәы акәзар, ашәыга зқәырҵо ашәыга рӷәы, ус ами? Ишыжәдыруа здыруан. Ани ашәыга рӷәы асимфониатә оркестр иаҩызоуп. Нҵәара зқәым аԥшшәқәа ыҟоуп. Реизыҟазаашьа. Ну, уара узхәыц, абри адунеи зегьы унапаҿы иҟоуп. Уара иузеилыркаауазар, уара иузыҟаҵозар. Аԥсҭазаара еснагь узқәышаҳаҭым рацәоуп. Убри аҟынтәи зегьы дрықәшаҳаҭны ҟалашьа имаӡам. Ахаан дзақәшаҳаҭхаӡом. Избанзар, есымша аҽаԥсахуеит, есымша иара дзақәшаҳаҭхаӡом. Шәара шәыззааигәада иаҳа акосмос, ишышәҳәаз еиԥш, мамзар анцәа? мамзар урҭ еизааигәоу хшыҩҵак? Ну, Анцәа иҳәар, мышкызны урҭ сразҵаап. Уажә абра ҳахьтәоу, иаажәбо зегь, иаашәшәуа зегь, иаажәбо зегь, зегьы асахьаҭыхҩы иаԥиҵазар. Зегьы, зегьы. Асахьаҭыхҩы иаԥимҵаз акагьы ыҟаӡам. Асахьаҭыхра ахьыҟам акагьы ыҟаӡам, аԥшшәы ахьыҟам акагьы ыҟаӡам. Исҳәарц исҭаху бзызҵааз ауп. Ҳара иҿыцу, иҳалшоит асахьаҭыхҩы, сахьаҭыхны дҟаза дузар, илшоит иҿыцӡоу зынӡа даҽа дунеик аԥҵара. Иаҳҳәап, абни Ротко ҳәа ишәҳәаз. Аха уи, амни ауаа аџьашьахә сырбоит ҳәа уалагар иалӡом, убри уҩныҵҟа иироуп. Иарбан ҟазшьоу ауаҩ иҿы ишәызхымго, ишәгәамԥхо? Гәык-ԥсыкала аҟамзаара. Гәык-ԥсыкала дыҟамзар, убри. Егьырҭ зегь ҟалар алшоит адунеи аҿы, аха убри аӡәгьы дуԥырхагаӡам. Ҽыӡга аӡам. Ажәакала, гәык-ԥсыкала амц уҳәаргьы абазар ҟалап. Акы сшәазҵаарц сҭахуп абри. Шәара ишәҳәеит, шәара шәҵаҩцәа аҵараиурҭаҿы ианаарго иҭырхуа, иаразнак еилышәкаауеит абарҭ ҩныҵҟа ирымоу аҭаацәа рҿоума. Шәара шәыхшара, амц шәаныржьо, ирыҵышәдыраауама, мамзар акы анырҿахуа? Дара амц анырҳәо, ишырҳәо ала, сара ишыстәқәаҵәҟьа еилыскаауеит. Ну, астиль еиԥшуп. Еилкаауп. Ҳара ҳдырраҭараҿы, Нодар, убас еиԥш традицианы иҳамоуп, аԥхьа иҟаз афырхаҵа, асас, иаанижьуеит азҵаара иааиран иҟоу иахь. Убрагь философиақәак ҳамоуп ҳаргьы. Ажәакала, шәара шәаԥхьа дыҟан Дырмит Габалиа, уигьы дырҿиаҩуп, арҿиара дадҳәалоуп ашәҟәыҩҩы, азҵаара шәзынижьит, арежиссиорс иҳәоит абри азҵаара аекран ахь ицәырыргарц, ҳаизыӡырҩырц. Адырраҭара ссир Аман асас, ҳаҭыр зқәу, ушҟа зҵаарак сымоуп. Краамҭа ҵуеит аҩнытә ԥстәқәа рхыԥхьаӡара иацымлеижьҭеи. Избан аҵыхәтәантәи аамҭа дуқәа ирылагӡаны ауаҩы аҩнытә ԥстәқәа ҿыц изрыцимҵаз, иҩнытәны изыҟаимҵаз? Иулшозар, бара боума, уара уоума, сыздыруам, бара азҵаара аҭак ҟауҵарц сҭахуп. Аԥстәқәа иара еилгахьеит. Уи хикәшахьеит, уи апериодика нҵәахьеит. Уи апериод нҵәахьеит, ус еиԥш ашьақәгылара. Ушьҭа иара иԥырымҵуазар ицлаӡом. Уажә иарбан периодика дызҭоу ауаҩы? Уажәы ихы иара, ихы-иԥсы. Аха уи еснагь ус ыҟан, уи еиҭа ихынҳәуеит, уахь деиҭагьежьуеит. Еилкаауп, Марина Лакобеи шәареи иаҳа еиӷьны иҭыхуада? Даара лгьама ҳаракуп, аха сара ицәгьамкәа сҭыхуан. Абас еиԥш, уажәшьҭа ҳдырраҭара ҳаркәшоит. Нодар, сара даҽа зҵаарак шәысҭоит, иҟазма шәара шәыззыԥшыз азҵаара, аха ишәырымҭаз аҿар? Ну, ишԥашәасҳәара, сара иҵегь еиӷьыз азҵаарақәа сырзыԥшын. Шәара шәықәла зықәроу, шәыԥсадгьыл аҿ шәынхоит. Сара апатриотцәа сцәымӷуп. Избанзар, ауаҩы даԥсуан, дпатриотымзароуп. Ус баша даԥсуазароуп. Ибызшәа иҳәозароуп. Абжьаратәи ус иахьынӡаздыруа шәбызшәа шәҳәоит. Шәара, ҳара иҳамоуп ашәарҭа дуӡӡа ҳбызшәа аӡара иаҿуп. Сара сгәы иаанагон уи шәазҵаауеит ҳәа. Уи шәамызҵаазар, иҵегь сацәшәо салагоит. Аҳәынҭқарра ҟаҳҵарц азыҳәа абызшәа аҭахуп. Иаҳҳәап, Урыстәыла, ҳара ҳазҿыԥшуа уажәы, иаҳҭахы-иаҳҭахым. Убра абызшәақәа рацәаӡаны ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа иҟоуп, аха ихадоу аурыс бызшәоуп. Са иахьынӡаздыруа. Иаҳҳәап, Швеицариа, убра ԥшьба, ԥшь-бызшәак ыҟоуп, аха ихадоу ашвеицар бызшәоуп. Ҳаргьы, ҳара иҳамоуп ҳәынҭқарратә бызшәа ҳәа аурыс бызшәеи аԥсшәеи. Ҳара иҳамазароуп ҳәынҭқарратә бызшәа анерман бызшәа, иҳамазароуп ақырҭшәа, иҳамазароуп аурысшәа, аха убарҭ рызегьы аԥсшәа рҳәозароуп. Убри шәазхәыц, избанзар, зегь ҳәынҭқарратә бызшәақәазароуп, ашколқәа рымазароуп, ашколқәа анраҳҭа, ҳәынҭқарратә бызшәазароуп, избанзар, ара абызшәа иазҵаауазшәа. Избанзар, шәыԥсадгьыл ииашаҵәҟьаны ашәарҭа иҭагылоуп, абызшәа аԥсра иаҿуп. Шәареи сареи ибзианы иаадыруеит, шәара шәҩызцәа 70% аԥсшәа рҳәаӡом. Убарҭ азҵаарақәа ҟало џьысшьон, ахьаа зцыз азҵаарақәа. Шәара шәзызҵааз са сцәа-сыԥха сыҟоуп, иҭабуп, аха иҵегь шәцҳафыруа шәыҟазароуп. Иҭабуп шәахьааиз, ҳдырраҭара ахыркәшо сара сшәыҳәарц сҭахуп даҽакгьы. Ажәеинраалақәа шәыҩуеит рҳәеит. Иҟалома жәеинраалак шәаҳзаԥхьарц? Сгәалашәом, Арыҷуаа зегьы ус ҳаҟоуп, ажәеинраалак. Абри аҟазараҿы Ҷлоуааи Кәтолааи аисара шәыбжьаӡами? Ма. Избанзар, уагь ирацәоуп. Избанзар, Кәтолаа ҳа ҳҿынӡа имҩеиц ҳаисартә еиԥш. Кәтолаа шәыҟоума? Ҷлоуаа? Сыхәмарны исҳәа. Еимгеимцарак нҿасрада ԥшатлакәҵас ижәыло, аҵх лашә иалахаз ихәы сыркьалыбжьҵас, аԥсабара иазыраҳаҭым рыԥснаҟ иҿоумҵәо адгьыл иқәхаз хьымӡӷы-дамыӷаҵас, ҳабла хганы иаажәызар ҳарҭ ҳаҵашьшьы, ҳанасыԥ ԥсҵааран ҳразҟ иақәзырхоз, ԥсраҽны ҳанааԥшлак аԥсҭазаара иҳаижьуа. Гәаҳҭатәуп башаӡа ҳгәыӷрақәа шҳарххоз. Дгьыл насыԥ змам, жәҩан насыԥ саҳәауеит. Дгьылуаа иҳазышьышәыз сразҟы сахьыгӡа. Ҳиаанӡа ԥсаҭатәыс ҳҟазҵаз аԥсҭазаараҿ, аблахаҿ ҭакәаҳа, мрабла ҭарԥха. Ҭабуп идуӡӡан. Уажәшьҭа сара азин шәысҭоит анаҩстәи ауадахь анеира, аҿари сареи ҳабжьы ҳҭиуеит, рызҵаарақәа рҭак иҟашәҵаз агәра ахьынӡаргаз. Иҭабуп, даҽазнык ҳнапы изеинаҳкып арҿиаҩы. Ажәакала, аҩызцәа, ишыжәбаз еиԥш, иахьа ус ҳзышьцылахьоу иаабац фырхаҵамызт ҳастудиаҿы иҟаз, шәара ишәҭоз азҵаарақәагьы рҭак акалашәақәа иҟаиҵон, ҳшашьцылахьоу акәымкәа. Шәара шәакәым, иара саргьы дааџьасшьартә еиԥшым. Хымԥада, иҟәышу, иҵаулоу, даҽакала аԥсҭазаара збо сахьаҭыхҩуп Нодар Ҷыҷ. Уажәшьҭа шәара шәыбжьы шәҭироуп. Шәара ишәҭаз азҵаарақәа рҭак ииашаны иабанӡаҟаиҵеи, игәы иҭаз зегьы иҳәама, мамзаргьы хәыҷык дацәхьаҵыма аиаша аартра? Шәыбжьы шәҭии. Исыԥхьаӡеит, иааидкыланы иаҳҳәозар, апроцент уажәы ҳтелехәаԥшцәагьы ирбоит аекран аҿы, 80% игәра жәгеит, 20% шәкәанызануа шәынхеит. Иҭабуп азҵаарақәа рзы, иааиуа асабшазы ҳаибабоит шәареи сареи. Абзиаразы. Нодар, шәсахьаҭыхҩуп, адекорациақәа рзыҳәан шәҟазоуп, ажәеинраала шәаҳзаԥхьеит, ажәеинраалақәа шәыҩуеит, аха даҽа ганкахьалагьы шәааҳмырҭаӡеит, уи ҳаламцәажәаӡеит. Абри акино иадҳәаланы, акино аҿҭыхра, уи абанӡа шәзааигәоу шәара? Уи апроцесс ишәынаҭои? Ну, иарбан процессзаалакгьы аҟазара иадҳәалоу, ипоезиоума, ипрозоума, имузыкоума, икиноума, зегьы-зегьы, шԥасҳәари, аматериал унаҭоит аусураҿы, иуцхраауеит. Амни ашәырӷәы иқәҵоу, ну, ашәыга рӷәы иқәҵоу апалитра зышьҭоу, убри ашәыга иаҩызоуп. Уҩныҵҟа ԥызароуп. Са сзыҳәан акино уи сахьаҭыхроуп, избанзар асахьаҭыхра иахылҵит. Асахьаҭыхра абри аԥхьа шыҟаз афилософиа, нас анаукақәа, геометриа шаԥырҵаз, физика, химиа, абарҭ зегь шаԥырҵаз еиԥш, аԥхьа иҟан асахьаҭыхра, уажәы асахьаҭыхра иаԥырҵит мультипликациа, асахьаҭыхра иаԥырҵит акино, асахьаҭыхра, ну, убас иаԥырҵит уажәы ҳәа аплакат хырхарҭақәа змоу дизайнер ҳәа изҿу, ну, зны-зынла слафны сҳәоит, дизайнер — это портной, мечтающий стать художником ҳәа, да, вот, убас еиԥш, убри ахырхарҭақәа зегьы асахьаҭыхроуп изԥырҵуа. Убарҭ зегьы аԥырҵуа ианалагалак, иара ашьагәыҭ, иара асахьаҭыхра ашьагәыҭ аанхо иалагоит. Убарҭ анаԥырҵлак ауп иара асахьаҭыхрагьы аҽанаԥсахуа. шәахәаԥшыр, абри модерн ҳәа ԥхьан ҳазлацәажәоз, амни акиноҭыхра анааи, ари асахьаҭыхра аҽаԥсахит. Ус иҟалаӡом, арҭ зегьы еидҳәалоуп. Но усоуп иара амузыка аҟынгьы шыҟоу, жәаҳәап, амузыкаҿы рхы иадырхәо ашәарҳәагақәа аҽанеиҭанаклак, аелектроникахь ианиас, мамзаргьы, убасҟан ҽакала аҽаԥсахуеит. Дара абжь нотак шыҟоу еиԥш, абжь ԥшшәык шыҟоу еиԥш, ус иаанхоит, аха иара ҿыцны аҽааныркуеит. Иззаамыртуа игәы иаанагоит иҳаркәшеит ҳәа. Аха изықәҿио, иззаартуа идыруеит уи шҳәаадоу. Убас, убас. Абри сара сахьышәзыӡырҩуа, убри сеиԥш ахшыҩҵак сзааҩит, алкаа ҟасҵеит, абри ҳара ҳдунеи асахьаҭыхра иахылҵшьҭроуп ҳәа. Ҳазшаз, уи ус иаҵәҟьоуп, ҳазшаз аԥхьа асахьа ҭихуан. Ну, жәаҳәарада, аханатә ажәа ыҟан, аха нас асахьаҭыхран иҟаз. Еилкаауп. Еилыскаауеит ишәҳәаша, даараӡа ишәымоуп, егьырацәоуп. Абри асахьаҭыхра анышәҳәа шәнапынҵагьы, убригьы асахьаҭыхра, абри ҳзыншәыжь гәаларшәагас. Егьырҭгьы иреиԥшым иара. Иҭабуп, Нодар, аиҿцәажәаразы, аинтерес зҵаз аиҿцәажәаразы. Ашәыгақәа рацәаны шәзеиӷьасшьеит. Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Аман» аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа. Есыԥша ҳаибабоит, абзиаразы.